الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Мусульман лъапӏэхэр, джыри упчӏэ къэуцухэрэмэ ахэмэ джэуапхэр ятэтыжьых. А упчӏэмэ ащыщэу нэкӏмазэ щыщэ къигъэнагъэу, имынэкӏыгъэу, ипщыныжьын фаеу къэзгъэнагъэр зымыпщыныжьыгъэр, зымынэкӏыжьыгъэр. Сэбэб иӏа хьауми сэбэб имыӏэу ара? Ар сыдэущтэу къыбгурыӏон фай? Мусульман лъапӏэхэр, гущыӏэм пае зыгорэм нэкӏмазэм щыщэу къигъэнагъ, имынэкӏыгъ. Сымэджагъа? Гъогум тетыгъа? Хьауми сыдэу орэхъу гущыӏэм пае мэфитӏо, мэфища, нахьыба, нахь макӏа? Къигъэнагъ, имынэкӏыгъ. Нэкӏмазэр къиухыгъ. Адрэ нэкӏмазэр къэсыфэрэ инэкӏыжьын фай. Нэкӏмазэр къиухыгъ. Адрэ нэкӏмазэр къэсыфэрэ инэкӏыжьын фай. Ау имынэкӏыжьыгъэу къызынэрэм, адрэ нэкӏмазэр къызысырэм, джы мы тӏэкӏур ары упчӏэр. Сыд шӏэгъэн фаер? Мусульман лъапӏэхэр, шӏэныгъэлӏмэ аӏуагъэр фикъ ӏофым, фикъ тхылъхэмэ къыхахыгъэу аӏуагъэр. Цӏыфым нэкӏмазэм щыщэу имынэкӏыгъэу къигъэнагъэхэр, адрэ нэкӏмазэр къэсынэу хъущтэп ыӏуагъ, къигъэнэнэу хъущтэп имынэкӏыжьэу, имыпщыныжьэу, сэбэб горэ имыӏэмэ, шъхьаусыгъо горэ имыӏэмэ. Гущыӏэм пае, уза, хьауми бзылъфыгъэу сабый къызфэхъунэу гъумэу щытхэра, хьауми бзылъфыгъэу щэ езыгъашъохэра? Сыдми сэбэб горэ, шъхьаусыгъо горэ имыӏэу, имыӏэу къэбгъэнэнэу щытэп, ыӏуагъ. Джыр мусульман лъапӏэхэр, мыр зэрэщытыр нэкӏмазэм щыщэу инэкӏыгъэп. Етӏанэ нэкӏмазэр блэкӏыгъ, адрэ нэкӏмазэр къэсыгъ, зи сэбэб, шъхьаусыгъо имыӏэу, сымаджэпыкӏи сыдэпыкӏи къигъэнагъ, инэкӏыжьыгъэп. Ау адрэ нэкӏмазэр къэсыгъ. Етӏанэ ай сыд тефагъэ хъурэр а нэкӏмазэри зыблэкӏырэм къыужы. А мафэ къигъэнагъэм фэдиз инэкӏыжьын фай ыкӏи кэфарэ зыфаӏорэр игъусэн фай. Кэфарэ сыд? Сыдрэ мафэми пае зы тхьамыкӏэ игъэшхэн фай. Джа имынэкӏыжьэу, имыпщыныжьэу кӏасэ зэригъэхъугъэм пае. Зы нэкӏмазэр блэкӏи, адрэ нэкӏмазэр къэсыгъ имыпщыныжьэу, имынэкӏыжьэу. Ай пае инэкӏыжьыт ыкӏи сыдрэ мафэми пае зы тхьамыкӏэ игъэшхэт, кэфарэ игъусыт, ар гъэнэфагъэ аущтэу къыхагъэщыгъ. Сэбэб имыӏэу къигъэнагъэмэ. Ау сэбэб иӏ, гущыӏэм пае сымадж, хьауми сабый къыфэхъунэу щыт, хьауми сабый щэ регъашъо. Сэбэб гъэнэфагъэ иӏэу щытэу, къигъэнагъэмэ имынэкӏышъоу, ащыгъум ай кэфарэ ритын фаеп. Сыдми джа мафэ къигъэнагъэм фэдиз инэкӏыжьытыр, ипщыныжьытыр. Ары ай телъыр. Ыкӏи къыхагъэщыгъэр сыдэущтэу хъущт а бгъэшхэнхэр мафэ къэнагъэмэ ялъытагъэу о адрэр умынэкӏыжьы рапшӏэу мафэхэр. Хьауми а мафэхэр унэкӏыжьы хъукӏэ а мафэхэри бгъэшхэнэу хъущт, джа мафэхэми шкыныр птынэу хъущт, ай къыужкӏи а шкыныр кэфарэр пты хъущт. Тӏуагъэба, гущыӏэм пае сэбэб имыӏэу къэзгъэнагъэм адрэ нэкӏмазэр къигъэсыгъ, ыкӏи инэкӏыжьыт, ыкӏи кэфарэ итыт. А кэфарэ зитыны игъо гущыӏэм пае фаемэ джыри имынэкӏыжьы рапшӏэу а тхьамыкӏэхэр игъэшкэтых, фаемэ инэкӏыжьы хъукӏэ джа мафэхэмэ тхьамыкӏэхэр игъэшкэтых. Ай къыукӏэ егъэшхыты, ахэр ащ зэпхыгъэхэ щытэп. О унэкӏы хъукӏэ гъэнэфагъэ джа мафэм тхьамыкӏэхэр бгъэшхынэ, ащ егъэзыгъэу щытэп. Ау сыдрэ мафэми пае зы тхьамыкӏэ гъэшхыгъэн фай. Ары, быслъымэн лъапӏэхэр, мы ӏофым теубытагъэу джэуапыр. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.